asamdum hlap le faisar chuan kamitala hlea amit meng fi akak thei mi chedang melna tan ka phallo ka zo sanga keima zo sanga tan chau hian ani ka hmangai ani point min hmangai sia Derpsagian family ziaktu bekira farin thlei bungsom thum pariatna kanin kutsui thatni tur alo thlengta a hemi kartluan hian zo sanga aron langmang lo kalorin dan chuan kanin remle to sia zantina local karing deuh khania tunma in mu sek dunang rilru kha putalo nge karin ainaron langkhata thil tul poimo phone in miron be zau zau thung kan thom noin bel tura kan buai dewa korfual hak ve ngei ka du line zo sang na phal talo mizo puan cheim bi ula akor lam chin du dan dan ani mai tun lai akor fual hak anin ti muwa thil tul berani lo ati de utlat atira chuan sp nen kanan hnial dewa ma se kanu le pa po zo sang lama antang ta sia kan hnial tha zo talo man mo takin kan kor hak tur kan thui tira amai mai kan du lo ve khanglang nen kanin sen pha shep kein cream rong ka hak tura tan ka thlanga sp na pol thlang thung kan vun ngo dun ve ve a rin ai tak chuan kan me phian ka fa te pani point cream rong kor fual anin bela apa an chuna an samadum hlap ho deuin kan nam liam mai don mati line rin ai mi an som zawa ka zam thar no viau kanu tho pui enga muzat beti directorate atangin an lo kala zo sang ate workshop athok le training lai zong zong numon pui tho pui police lam an thanem bok chu mai ba ka then rual thale kan chung talung le lammi anon kim viawa kapa u nauten local kim thokhat patea vaphai omero aron kalvele peklowa anu pui chung te hian an control ne nge au nauten lamaron ngai saklo khop mai chokmadar som pakhate in von tur kan nia Rafael ani zana aron thleng to boka kan kim viau uduat kan hmangai chia tuna chuan pathian hriat puina ngei ni toro seo Christian chung ko indin hikadu berani tia asoi chuan kan hnuka ul ringot ani zong khovel thil kal sanin pathian rong bol thlanga afarnu engma nilote min chom dolin min fuya kan tan in ngan tla kani dikteron tel thelo turpoi kan ti hle red ribbon khoir competition an ko ran zai pol an tel vea voin hin zai hun takani sia Rafael an tlailam choi tur talin roi tur thu soi valpui po phur hlea nula chelo deuh hantin pui tur I ki nei lovem ni sp da chunu ni sia anti ve nge ya saite nui thadu vaklo kapui na pension poisa tangin vok pakhat manaron tuma kapa farnu Canadianu in vok pakhat manaron tum ve boka dan anga kanei lo chungpo in min hlut sakin min ngai saklom em ema kathin lung takin kalom hol chung uluk tak simple angreng zeta an cheya chuan kan thutlar thama zo sang le valpuya annal khop mai sut buang uk deuh khar anin bel ve vea an sang thadun sia an chelo thlot kan fa te pani kanu le numuan puin an poma rin ain thom beng chengan chu alo mi chefa an ni wange an zia hi zoi ve khop mai pastora ronding chuaka fuina thu soimasa in nei na program kan mangzui ngala ama khan in nei zungbun ka bun lo shim shima tun tumai ro chuan rang ka chakwal simple zet ka bun veta achunga dnz tile kanin nei ni thlale kum achuang kala zo sangan min bun tir lai chuan ka kuta khur dar dar ke zo sang moi hian nang lalma izuali hi tia in nei thu tia ma chamri chu zoilem lo ke ro ka zaklu tuka ka tong zoi khop mai zo sang moi a thu tak ngang mai a tho pui local zinga hlimi po ka mu zuaya he nu hian boru ka ngam khop mai
nâu te en tura lo kalamin trong khum dan ngai tu phei ka chuan lo lang ve lo tok ma se poiti na ka nei lo in khom ba na thalak na hun rei vak lo kan hmanga azonga za kha kan din pui talo kan fanu te pani in pom tu an nga ngei mai duati zanin chu boi pui te u naw kan lo ria puyenga SP in ka beng bula miron shila in boi pui thei lawang pani chu kalo tia ani boi pui tal kan lo ria puyang o in cha tha thei lo palang ti in anui kar kara ka wangei reu tak kan in lama thla na hun pa ngai takin kan hmanga nimin tlaya ke ni lam chuan choi kan siam to a voin hian zo sangai na ei tur ani ve thung anu le pa in khan han ti zeta ma se zo sangan in kan ei ve to a do ti lo lu na tur ni boka ti in a ina choi siama hau deuh tlat anin puya loilut lovin a in thara kalut ta zoka in leng neu neu kan nei box sia kan riluai luai mai boi pui hi SP tan ria puyan du dewa tia zo sanga ka hril chuan zanin chu chung ko kimin ombe photila naktu zana tangin du le hroi peisela atia SP ka hril le vata apoilo inom hole nama saber turania awom ve tho ati thave mai kanu le numon pui poin ria puyan tuma ma se zo sanga na rem tilo ti ka soya an hre thiam lutuk tlat in leng an ho zowa valpuya po ho felchia ka chawlu tuk bok nen khuma ka let topa boipui teu naw pi ten an pomu hi hlau zoka chuti ni lo pheise chuan potur po in tha loi ka nei to hlei ne mole voin khainal tak zet khuma aron thua min en wangin I chawani kha sowar nei zoila kan mudai donia atita a hetia muthil ngal mai ka du ti pa in ka ham zui bai baya nilowe intify ro le local ro ti in kain rin man ma hian miron pom nola badroom a min pom lu ta a buitei te hlau thong o devakati chuan anhar man lawang mongchang lawila ti supin athom noin bel a hlip nga zungzunga keipo zakru deuh hlek chung hian kain phel ve ta a aruk tak chuan ka zak ka bianga sahat hatin ka hria in chung kan rem fel ni khan badroom a towel le badrop vel a thar hlak kan chhop veka doti shower gel miron chulin ka hnung ruak kang chu tuai hau hawa hey in bol vat vatang katita a anui suk ringot kanin bol zo nuwa no te hnu te siam na tur tuilum flasa ka dale te te a ka kalna pianga min zui zel lovamuro kati chuan arwalin le zanin chu kum khat chunga min shrem na man peking ai kha ti in ka konga aron ku a zo sang moi chim om zia hi chu kiri ichia kati chuan anui chua khoka ka chelawaniang min du emai alati zui chumi hnu chuan muturin kanin buat saita a kan khum fit sari zeta chuan kan thol thrakhop mai boitei te u naw kil lama ason chowa lohar mi su o tina fa te bianga afop zawa chuta kamut nalama ron tol phein ama si che thian min ku a kataksa chu lordan danin min fo pa boka tuntum chunu panun dik tak wantlang le pathian hriat puina in kan hmang don ta kan tlai warang ati supa izak lo sia tina ngonga kalo ku a zaktur kan yem ni padin mundik taklu aturin ma ka hruai ngai lom atia ni e keini nu patan za thla ka om lowa in po taka ma ina kan chen dun zo meu chuan meng tur po kom to lo muthil tumin ka ching tariai riaya zinga ka harin zo sanga te pa fa an tho to a keima chawin khuma kalomu chaukalama thom om nak naka wakara achuan tirani karing valpui tong ri po ka hria min kai tholo chumak ka ti dewa nimin tlai ruai the tamviau ma se chome vela bang nuala kanu te in ni kan su ba ka then hnai vai kan sem ve bok khum tho sanin ka chuak phei ve ta a karin ainan lo om tam kani te nu pa an ron lut ve chi boka
an fanei chun hi goa le khazirin a oma tlai kho nuan nei ania wangin ke theidomin an dom tak meu kanu hian a duat ema azirna sen so po kan tum nuala Rafaela ain kumnga zetin a naupang kapu po alo thu ve a rian cham theidon silova voin chanu hian lunglea anlet pheile don ani kangai don vi ani zo sangan ka chuak pheimin lo mu chuan imutui lu tuka ka kai tho du lo chani kha alo tia keini arualin kan tho thlap ania kan vain ang lo deu ve valpuyan atia kanuya za hle saite duat zia kan hreveka khoi kipa anin zui zel ani ringot ni arin ni phei chuan anti ve ma ati nge zo sang nen kanin then ma po khan kholaya in kaile in duat vel kha kan ti meu lo mi ta kham ma ti ka ria a ka du lo hual chome achuang tam box sia kanin leng te ho choya kan som ta veka cho kan chumbel ngala misang te chiamanam lo boka ol samphian choi khama boi puite unaw sp na ron la a kanu le pa an ron lang mi lo numuan puite po an ron kal chuang lova an ngai thata te po ni ma na duti ipu thei kan va thla don em ni ang ti in zo sangan miron kowa an chualo hun der to chuni in kani in nui ni to a I pasaliti thiam le ini hloni mai itna po thok du to su zo sang hlo tama in kho sa thei thawang ti in min shil kana ban san kha ka ui viau thin kha ni a ma se tuna chuan tho chi ni point ka to lo kani fa pa kha ka ai kal turin ka shil to a sp pa in soipui tirila angeta tho thei mai chu kring deu tlailama Rafael le dictate choi turin kan soma naktu ka ani po kal le ngal don sia ka ngai lok viau nileng in lut chuak kan nei renga sp no pangla pheida I boxia kan room chin fel na hun rem chang ania kabur tangar ngara tlailam darli vela zo sang anu in milo khola an ina phei turamin ko thut chuan makkati deu zo sang ka shil vata tukina kapa entir turin an kala arizal halowe moni don le atita a engma kalo shave mi lo kumtira tangkha na in soisel neu renga longtlaya po voi ni anin check up to niom takani niminte khan tal ha ve sia ana lo chuakani karing ve ringot apum lama soisel deu ber Rafael te chanchin shilin zo sang atin lama kan tlan pheita a kan va thlen chuan an lo om thap to keimanu le pa po anom tho kan lo ko thut na chan cheu chu ipa hi to kina kan entira ain soisel jing ang reng sia ka va shuaya biopsy an la apum laman ring hlel deu ni karing ti in numuan puin min lo shrila ama ka pa po athu ve thawa na nei mel po apulem lo result chu hun tur ten soya pathian zara eng mantirawang kapai na lo ti ve boka kan ngai thazan lo deu nun phung pa ngai kan zo chho to a zo sang na tran main champhai azan ni ria ka kal kan tum ta a boi puero spin shruai phal lova kan shruai don talo ka tho pui lt te na thlen kan tuma kan phone diam to a aphur ngei mai no te lo shruai ve ro o atia ma se thilom zia ka shila anaw jok chau kan shruai tur thu ka shil zo sanga motor check tir turin workshop a akal ve boka apa result kan la shelo lo thon ruk na nei thau maila atua ma in kan soilang lo kanin nei thatnu hian kanin lama kan la leng talo saite ro adam thameu lova voini kan tlo a acher kiam mai achangin drip ten khai le a naw pai holu tukhi khongai thlak jok Rafaela po azirna mun panina kal le to a tun trumakal tur chu a hupur tia soi vetlat kapa poin ngai ve dewani ang hanzir zo thoi thoi la kan ti hle mai inu nen chok hi chon kan khuwa har ve vionia atia kan glass house ni tin ka pan nga ka
upatlaman pan chho ve zela diktak chuan ka khongai kanula ompui a siaminen ringot khan an ni to a an kho hardan tur ka thiam mai duati injin main boi pui thom no lo lak kan tuma kimi kalau tirang o tin e spin miron khola kimin scooty an e tang hian an tang kai pui hle ani lain chuawa alo chak ve bok nen aron lang jing khop mai pafakalong tlaya a phei ve thei ta silawa an in sakalak lo deuh nen numon pui amai na pheya an ni nu pa po kanu ka pa ti in ka ko ve thei ta ka ko masak ber chuan ka lai vel kimi lo thlenga boi pui thom no akeng phei deuh vek ka fanu ani na bodon chuang lova engkima an boi pui veka mani khan a ritlang om na a hospital a hruai ka tumin spin keiman ka hruai don alom chanchin ka lo hril don chenia kan ku taw mania lo ngai tu du reng su ha dam tak khan omro atidam thlap lalrin lian hi chulom sang zelate fanu emoti anom nok anni point an soi chiang du big der lo duati man mo deu ro kan chuak tlai lu tukang zo sanga in siam pe dia minaron chuaka jingdar nga apel or chau champhai panin kan chuak to dona kan thlen nei na kan chengam om silova ti ni zan khan am takin mangai na min chen puya kalunga oi zan boite ka poma anin kan thom no kara ada luta kanin peita kanina kanu le pa kan tlo zokanga chumi zo lom sanga te boi pui mumia lovakal khazo sangan angai ngam lo dewa chuwanga kal chukan ni kum khatle chan ve an pum ve to a anin ang mai sia apu hian haile zau zel kan hlim pui the nia kanuin boi te yangai tu hlea zo sang phim khur thei to pin khalang che no pang jin pui nan chuan ahlama ma atia kapa point kan hne na omri mai se in nu pain han kal zok ula thaturania ti in boi te chu rei vak lo pom zoka pafakadam thatlo tang hian ka panun po he dul deuh ruin ka sia ka ngai bel wange ka shelawa an pani ne kalsan chukan ngai ngam lo deuh mole ti in zo sang na changa kanu le pa point engman soizui to big lo kanin tha fel nuwa zo sang te in lam kan pan le ta a an la tho karin lo wangin sp ka khol masata a kan va thlen lain boi pui ala mu hila ka pa fakapo alo tho chuak ve a pa I thaem tia ka zo chuan ni zan lam chu ka mu tha ve reng min ngai to su phim khur takhan kalu lo boya atidam thuam zo sangan boi pui kai tho tum chuan ka phal lowa asuak bak mai kan kalsan le dayanga sp ta tana boi thak katia akai tholui talo anwa in min tha kan lan thei chung ka pan min thli reng zo sang hi afama saberani angin aduat ema khatia sual ronga bol lai po kha na chanchin ngai ven reng thin nu zo muani thana voi khat chia kala zo sangan no panglien deuh se kanu seilen na mun long tlai kan tlo don nia ati nge kong laka kan chol ran lowa kan tlan chaklem lo boite amu hil deuh chara kolkul kan thlenin reivak lo kan chola boite luak na sakher mai ache boi chi kaloni lo hlawa azia taka om zo sang ero amang ang khu chu ka hau hlak kha eltin min lo muaka zo sang a mu chuan chi bain kanin nei na local theilo wanga poiti thu soi ve luama boite pomatum chuan adu thak lo a chawina zoi nak maya nute po an du lowa zo sang amang ang le ringot to damdoi na kalpui rota ma se motora ruin ni hi are ve mayang katia alung oi chi lo deu LT hi anaw nen chawa khosa annia anphui sui re uviau aman na tho aneya anaw hi chuan class lakal thung mikhol ruma kanin no lut veta a zanria kanei kham hnu loka lom sanga na u ron khola
kapa pumana le a damdoina kan kalmek aron ti chuan kan ril ruan nuam thei to lo zo sang an nu phone ngala kan tan ti thei om hek su kanu le pa ka zuk beringota anni po damdoin panin an lo tlan ve meka lo ngai tu su kan omalom an ron ti chuan tlemin ka thla muang deu kapa hian san khat mit chin no tok palta se kanu khongai thlak don lutuka ka ngai tu ngam lo zo sang apo kan zin chaw deu bok nen angoi ruya kapa ngai tu ti ka hремai iril ru ti hram su o engtin ma lawang tin kan nema tukin kan kaldona mel ka mu khan ka ngai thalo reng ani ati supa pathian zara eng emati lo tura ngaila hole donila buite ngai tuam si naktu ka office dor kan tumanga kanin pe ma dana zirin kan hodonia katita a mate tenu paringot anom sia ka ngai tu emani boipui ngai ngei dona engtin nge nomang o riru ha mel takinati le a kimi kan phone nge ti pa in phone ka ban ngala lom sang atenu pa in ka pan boipui ngai anga boipui anu te sai hne na da mai turin ka shilta a sai te po adam thalo viau na in ti ngai nom heklo kanu le pa dam doina ankal boxia zan khu a kimi kutada kha kangai ngam lawani lt po engkim ka shilvek zo sang akil bera amua adota ke asir bera boite amua zo tia ka ko chuan kalam hoina ronin hera athu takrun mai doti kanin nei man lau chuti zia hle mai tunang huna te hian alo mi kinga om ka thlak lel thin kalungai na le shomna kanat na temin trom pui thin ti ka sia itel vena hi chuan ka thlamuang thin ti in min ron kuwa kalau ku let ngalwat lom sangan ron khol line no te nu te ka peya zo sangan loudspeaker a ada wangi na trong kalau shevevek u kapa chu emergency nan zai dona kanu poron homek trong trai bak ti thei kan nei si lawa aron tia ni e ani khop mai ke ni pokan lo trong trai don nia thaphang reng su o engtin ma lawang boipui khadam doina in shroi vem ni ti ina zota atira kan shruaya duatinu in anu te sai hne na wada ta ni kha damdoin boruak risel si lawa ompui ngam po ni lo atile a reivak lawanin biak le nuwa phone da ta a amaril ru po ashom don te reng nen anaw la trong thlamun ve tang ania zo sang nge apuitling chho ve zelani e trong trai rota avoi khatnan kan nu binary hian kan trong trai dun ta a mang anale lungai na harsatna kan to hian pathian hne na tluk lu a himber kapan zai chungin kan mu hil bik lo shim buite hiat leidu silawa kanin puak choka kanjin chaw bok nen kalua ka chuak hlui dot nu nang tar mu thil tumla I chaw lu tukang afanu oi chungin atia nangma mu jok ro motori khal thui ro puisi kati chuan kan vain kan mu thei ti na ti in khuma aron lona afanu lo oi mu diam to mipa po pa takha na fanu oi mu thlapania afelve shim kapan zai tanga dar kar li nuwa kanun min lo khola thatak zai ni thu te apumpui pan lai po biopsy lak non tur ti velaron soya ahar to em ti ka zo chuan ala har lo thu soya angai tom lu tuk lo ni mel naktu ka in pe fel man tumula muang khot lai lovin lo ho mai ro atita a kanu me vin ho tura min ti ani chuan engemaw min hril du lo an nei ni karing ngetlat ral khata tangin hril an du lo te poni ma na kanin biak zo sang ka vain chuan alo mu hil der to a chaw ve dewani karing a mel dam thup chuka en renga a mai chulin ikianga kom zel don ti hriala rilru ti hrom su o ka mai che ti in ka phun chuak sapa zo sang moyan keimin nei hi ain chhir mi lo na turin thei top ka chuang